Hello everyone, kardom, khulumbai, welcome back to my YouTube channel, Malin Vlogs. Pini vlogs ke non pen nonsi chengpon ronglo, arni sam apor si chengpon ronglo. Pi apotlo pulote pini lo sini hedi, hem asor duty dam-etlo mati di, la damjui amat kam he chethak, pela chethak ra bari avedetlo amat ninvet si cheklem nanglo, la pe ri kechok, oso laphan alang panglu ame kepajang, lahai hui le he, la ekdom kam pipini aso aso kam hai do-olo ma hedi apor che-en un-edet la ne video selam he. Hem asor le dolo pulote, pilo lapen kam chethak longlong mati. Nang lason klemnoi, nang lapunoi, ne lason klempo pu lason chethak long. Alang han antun pute ne bang oso aphan lang panglupo lason he. Ba alang pe chok pute ne ako oso aphan lang pang chepanglu longpo sorni, lahan alang le han antun te pusitame sorni ne bang oso aphan lang chepanglupo alang pe choklo pulote. Amat hangke alang duty damjui amat siksak lo mo alang bang eri tite asap, pilo kam hai chethak longlelo. Nephan hedi, ne hem asor nangpu pilo laso choi tho tai ta video selam lote laso choi pilo nang uniform lo ma nang lage video selam lote laso choi se tai ta chingchoi choi pu nephan apu hem. Mane pilo di la neke he, laso choi si chingchoi pu aphan le video kaselam kali he. Mane video kaselam laso choi si chingchoi pu le chingchoi binong ale. Mane chingchoi ahut puri lok titi alo video keselam he. Anke gorom din chingchoi mesen achoi bang ma lasi chingchoi ver tilo ne kolosi comfort ma lasi en en mati di. Ekdom bang son, pini ke video selampo pang-epik ji achachi la avelo ne koson ma hem kedo lasonsi video ta selampo pang-e ta thekthelo pang-e ta pang-e. Un-e pang-e ta ingtungte gorom pen ajat pen hedi. Non bang ke ne kopilo keklem pulote lapu anerlo ne sopi achoi pe ri kechok do mati di. Lapu alangphan pe ri dupilaplo anke jak du dela kedu de dolang he. Kedu de dolang lahai du la alang achoi pe ri dulo. Anke alang basket along thapipo alang bang non arni kangsam amek jang anerlo emek si nangpajang longle emek jang mai po alang bang amek phrangdak phrangdak ati lo hedi. Ma alang he non arni kangsam si amek jang ta jang le long ke nongve hedi amek kejang derji aphan si non arni kangsam amek kejang lo lake. Lapu ne ri pibomlo alang pe ri he. Jo lahai dupibomlo yo. Achoi apen hai dupibomlo. To lang ke lahai achoi pe ri kedu pining ta dolang jo. Lahai ta dolang kedu ni. Alang bang ke jo chepareng me hedi. Non arni kangsam si alang bang ke amek jang ra le yo. Hala mittens ta thondetlo hala ingsam dukna pu le he hala pe kepa-um ke hedi anghu chepon eri tipe. Ne bang ke lapusi mek kejang dunlo anke anta hedi mek nangpajang longlelo lahe. Alang bang ar-em krungpo. Ne dak alang pe ri kethap pining dolang. Labang biscuit a-container chibikok tilo neke. Alang achoi pe ri ladak la daily use aphan he daily wear hedi. Lasi lason dak si thap-i ati tilo. Anerlo ke dak thappo ajo ke NPP aphanlo. Achoi ta jai kebi angse lo, pen ta kebi angse lo. Chak achoi pe ri ke osomar bang thedap o mati di. Anke alom lom vet bidet titi lo he. Apulo. Lahai pen abang ke laso side si pipilo pen abang ke. Choi abang ke lapu side si pipilo. Lahai ke bang gift kevanpi angse lo ho latum lahai bang mate mena chenam pil he. Ai jo. Choi ke dolang. Lahai ape ri ta dolang. Kechiduning lahai ta lang pen lo parnisi. Smart Bazar along pen evanpi hedi. La non gorom ahut en mesenji bonpo. Thechet ilang ne pine pe ilang. Pini si kechokpi lang ne chokpi apor avedet ma he. Pini si chokpilo. Ne dolang de. Hem asor dolo pulote hedi, alang ke nephan he video selam lelo ma, YouTube along aphan video selam oi, Facebook along aphan video selam oi, lason nangpudundunlo alang hedi, pilo video keselam aphan apor nangpi-o nephan he. To ne non ko lahai klempo nang video selam oi, pa ne oso nang-endunpo nang video selam oi pupu he alang he nephan nangpupu he. Neke selet pik mati di alam abang ke. Neke selet opo anke alang abang si nang aning, ining nangrung unpo. To, bor-i noi thangthelo, selet nangnelo, pilo, video kepiver nangji pulo he. Amatsi anke ne abang ta la alang do ahut pulote video keselam apor abang ke pura do pamelo labang ke he alang. osomar hai nang-endunpo, tho oso nang-endunpo ma titi, amat ke laso apotsi ne abang ke video kebonai apor ta dokok tilo. Chi-i mesen ni nang nak ape hedi, amat thechet helang, bon alang aphan ke lake thechet helang la. Seta vanpidetlo la. Theta pu upor la keng along ta la-an a-rubber ekdom tight tight kali mati di, loose mati amatsi. La pachi-i aphan lo, non le pupe ta mo chiklo ako, chiklo jon pho, chiklo jon throk ahut ke chi-i long phel an ahut ta gorom helang mati alang ke. Lasi lo, aso abang ke gorom pik pa ne kali pu he. Non ason an ke kalipo asap lo. Hala dak osomar achoi peri ke kom hoi ti. La kethe atum aphan do he la, ta latum aphan la 3-4 months atum aphan abang mate hadak ke la-an do-o ya kali he. Amat ta labang vandetlo, laso pen abang he duita vandetlo he. Duita vanpidetlo. Nolom ke video kebonai apor ta chelong kom upo apot video ta la-an upload o long o-edetpo bon ne hedi. La cherap rap adi bedet apot la amek kejang sek ba alang pine aning keme sek se jada kam ta klemdun neng mati lapen chotun chodang ta nangkok titi ma hedi. Amat ke nalo. Anke ajo mek jangderpo, adap ta lapu le thurder chet titilo laso apotsi anke apor abang dordede titilo he. Non ke netum achoi peri aphan ta alang achoi peri si ke-ong thu nangpo ya lo. Laso piba hedi, laso piba ke nini si nangthak pini hem nini korjang pa chu Diphu kevang nini Diphu vangde pu hedi, laso nini si laso piba ke nangthak pilo de, aphrang arji ding olo laso piba nangthak pi he, alang si nangthak pi. Apak abang hedi the-olo amat ajon abang sap thichet he. Ajon abang sap thichet amat apak abang ke ekdom pura ining samlo. Asim me-o ne hem nini hedi, therang athak he. Asim mepik lapen hala nete ta lo, nete ta pilo, therang kethak asim me-o hala ta. Ke alang kethak aperi ne aphrang video selam do, upload tang do la YouTube along hedi. Ke upload tang alang kethak tang aperi haihui he. La seleng, punoi pekok, anke pilo pini langpong haihui he. Lahai kethak aperi ne Facebook along ke upload tang do therang keran a-video haihui. Nolom ke alang ta therang thak ther jiding olo dak la ne pilo, ne pregnant ahut pen alang dak Diphu vangjui lo mati di, ne long nephan nangkelangdun nangkelanadun aphan alang dak Diphu vangjui ma hedi. Ladak ta alang hedi, pini kamplak therang thaklo, pini kamplak ape thaklo, pakni lo kethak la. Ne long nangdodun sek pakni lo alang laso aphrang pen ne lahai laso pini kethak thipin lang hala. Ta thal si thak thak hedi. Lason ape si thak la pini kamplak kachivur ya abang thak thipin la. Kachivur abang thak thelang ma ke non la pakni lo ta labang ala ta asim me-o. Ne nangpaklang hedi non amoi roi long he ne amoi keroi patang te la. Apor chelongle ma hedi alom lom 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 amoi roi pu pu to hedi alom lom apor koson son tong par pune chichinine de tilo. La asap upumpo, anke la ta amek nangphrangdunpo ba bile akam klempo hedi. Ipak apini jono anta ne keroi tangte lang amoi keroi ne nangpaklang hedi mo. Arnisi bak nangpaklangpo. Te pini nangpaklang ne semi penap lo nangpaklangpo. Chinine lo metu to nangpaklang ne ke. Thangta nangputhekthedetlo ta nangpaklangpo ne laso pini keroi he. Aphi dop si alang kethak he. Aphi dop mane laso therang kethak ke hedi first ne thaklo. Ne thak-et pen pilo chibat be chotlo di, ketongpo ahut anlo ne chichini mane ne pregnant pu alam he, amat ne chichinidet ma patangtedetlo laso therang lapu bikoklo. Mane kap chiphere duklo hedi. Aphrang ta asap siksak dokok ma dini ma laso la pregnant lo pu pen amat ke lahai ahormu ot-edetlo. Chichini ma thaktedetlo lapu bikoklo aphi nete abang ma nete aphan ne pulo nang laso therang thak kethak charlidet noi. Ne la adha ta pathak lo nang non adha thak patang apo ma anke alang ta aning hangdet ma he, aning hangdet ma alang thakdet he. Amat anke alang thakdet amat patangdetlo ne non nangpaklangpo de pini ne vangpo. Konatlo ne ho kechibi ne nangpaklangpo laso pini ke. Alang akethak adha ne kethak adha lo hedi, angbeng angbeng lo. Anta alang ta asim me-o kai thakthe laso ape kethak he ne nangpaklangpo non. Pini ke ne ladak si bikok di. Dak si bikok nang ti. Oh, hala ke ho. Amoi roi tangte lang amat ne ladak si bikok, apor kedo aling si keroi roi titi alo. Ape me-o laso ahon he ho. Pilo Ramdhenu ta ho ahon amen si. Ramdhenu ahon. Chi-i mepik la cotton. Lake. Apor chelong aling si keroi titi lo, non ason la oso amek jangpo roipo hedi. Anta patang thekthe, ne keroi ta thekthe he. Kecharli lang. Charli lang. Tanglote lang mesenji la. Patangpo, amoi roi nangji ahon do, atha apini dolang ne. Keroi nangji dolang, non epak dolang. Cho chikon turun et se, chesai chomchom de nang nak lo. Kedo lason pinak apon anta la keroi along chesan chom kali de lake. La kedo non kedo pameme pa. Lalo, lahenlo jo ape ke. Okay. Lang mesen ma, don atum, apini ke. Ramdhenu ahon pu tongtong ke non ke pe chothak longlelo ne. Kong-er thethe tiktak ke pini chothak longlelo. Phidop si thak le. Chi-i mepik la ne biya ahut ta hala hem chidun ahut ape ke ne si mena si chethak ma chi-i mepik. Ne ke la-an ekdom pini dun are te ning hang he, lason simple ya si ning hang he. Lahai abang mati ne ning kehang ape ne lo, amar bong chehom lo. La kengchor ta lapulo hedi, simple la, ladak la amar bong la pinak ma kengchor ta. Lasonsi chibonai lo kengchor ta jo. Asap lang keroi long jo, keroi tangte si dolang, pa-an dolang jo, keroi nangji la. Yo, lake. Pharlem bonang kok ati mati di. Lapulo, ne keroi ta la-an thek-o-e he, non si charli lok la. Ahon ta pharlem het thekthe. Pharlem het un-e jo. Pharlem pon phrui phrui lo. Okay. Ani ri ta er chot pharlem pon phrui phrui, pharlem het thekthedet ke. Patangpo. Pati chi-i longle rekpo la. Chi-i mepik la Ramdhenu ahon pu chonam renti tha de, thak tha, kethak ta thak me-o. Chi-i ta chi-i mepik laso ahon he ho. Pekok hai kethak ta lang mepik e. Pini langpong pathak to ne punu asopi aphan hedi lason ahon la color hala ke sky blue me-ong pathak lo amang ke alang ba he. Apak pa bihek ne ke chi-i ta dorde, pini kamphlak ta bonai dorde, pini langpong ta bonai dorde ya pinak lo. Padokok lo anta lapusi. Penam ta non cheroi bompo, ne sopi amek phrang phrang ko non nang cheroi bompo lapu. Nanglitum pen ta chingki bompo. Pe ta cheroi bompo pulo hedi. Alang amek phrang lote siksa khoi mate. Lasi non pe ta roipo, alangphan ta lapu hijuk bompo he, amek un-an ke, pelo amek ajang ning hang ane pajang na ingthur thelo. Ingthur lote angko pania si titi. Sela ning hang an amek pajang nang lagi le, ajo amek jangder ta lagi, jangder le he thang thelo. Ajo amek jang hok ave put bojo nim hang ki kevang chenglo. Oh my God. Mek jang hok ave ti sone ti di. Koson lake ka on elo ho, kevang nang bang thippo lapu, pa thibom thibompo. Pilo keklempo ne. Sach mein, ahok lo ma la ho, kevang binong lo ma. Ka on elo bang vang pulote di. Ne ke lahai filter silter chinine, anke ne mobile ke la-an ador keso, mobile ta kali ador, mane so keso he seta sopik, ekdom camera quality mepik pi ta kali he. Bonaidun bor-i. Pule paprang un bom pulote mo mesen, a mobile en longpo, camera mesen longpo. Non ne pe roi ponpo, pe roi pon nang la mek jang ko, ko-an tong roi unji ne ako mo chiru lote, ako bithu kok vang ko mo mentu tong roi thu long ne, mentu tong patang long ne chinine pinlo. Roi thu nang de. Pini ke pe keroi a video ke selam un-elo, mo next video alongsi pe keroi ke paklangpo pini ke jo. La anerlo choi peri kechok achoi peri ako dolang, non arni kangsam oi damlaplo mati di. La du lappo. Anke la Lata amek nangphrangdun-etlo, non hijukbomlo laphan, la amek phrang-etlo mati di na pini keroi longlelo. Mo next video alongsi la pini amoi keroi ke nangpaklangpo he. Kethekpi kali, nonsi kecharli la, seta roipo mo hala next video along. Non ke jo peri ke-ongso kali kedun ningje, lahai du lapong ke. La bed chirim lappo. Alang pini neng ko si sop thik lap nangkokpo mati di. Lahai chirim lap du lappo de. Amek nangphrangdun-etlo la. Cho-e hijukponbom, pe duponbomlo non abang ke. Alang peri si anerlo. Kechokpo hedi, do-o mati non lasi dupo. Pini ke la pini amoi roi longlelo. Amek phrang-etlo. Lason lo otpo pupo hedi. Otlongle deri tilo. Lahai akam abang chepatang serak si. Alangphan anke pilo alomso pajui nangpo. Ansi ako alang amek jangthu nang, jangthupo. Anke det pen han an chotun apor nanglelelo, ingting-etlo mati di. Peri li ke-ong. Lake, hijuk nangpo non. Chardak poilo. Hijuk jute polo, hijuk bang der polo. Thalang de. Nanglangdun verpo, choro piklo sop phanta. Amo batai si ape abang du-etlo mati di. Lake apini kechok peri anerlo. Kreng amat amo dulong he, labang ke pini kechok peri abang duponlonglo. Hijuk jute masing chipidun ponlo ta. Hijuk voi nangkok ti han chotun apor nanglelo. Pi han tongtun pen han ta le ho. Chini pen nang si mathaponbom na han ta. Arni abang si kechok han ta dor ni. Nang an han ke dorde. Amek chejangthulo pon dojoi. Ta puthek thilake, non masi amek chephrang ta kati. Laso choi ke hedi. Pilo, aphrang ke abataniyat mati. Abataniyat pon ke la konger pen siksak rabo titi mat la achian hedi. Arni si bojar dam mat la achian nangchenamai mena hem chiroi detlo la. Achian hem mat labang non ne chingchoi longlok tilo. Aphrang la konger abeng ko ahut achoi le he. Amat non chingchoi longloklo labang. Achian chibonai det amat. Hem si mena chiroi detlo. Dorji longpon pate lata phokep bang nang-enlipo mati di, kekom nai seta. Dak ti pulong elan an endet ti mati. Hem do choi ke durerelo lapu dupon susupo. Ketong ahut ke penap masi chingchoi dipo ke. Morok morak achoi. Lata morok tok, lata morok tok. Choi morok tok tak si. Chingchoi bisi bon pu nang mathapo. Seta koson ni. Tun cheplangde te kemorok cheplangde tilo. Laso choi avelang bon pu pon ke hedi. Hem nanglerok te o kemorok angse bo ba color lason angse bo pupu. Chichinine det titi. Pi ta kreng te anim dokok ti di. Enthusi ason dokok ti. Tano lom ke arni so opo. Kreng det tilo he. Amita. Ape kedo abang tanglaplo. Non lang jun helang lo. Lang junpo, ne sopi ta mek prang alo, chardak voilo. Han an chuta nom pong ke. So lang abong ne nuvese jun jun mati di, mati lapu abong pen junde tilo. Room along chibikok ti abong mati. Aru le lang jun ta jun dorde. Mek prang lo na enoi po. Chardak voilo, kejuipo lang non abang ke. Mek chang dorlo la. AC logai ta gorom arat lo. Kolo ma? Thurpo ma? Ke. Ke, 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 ke. Li, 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 li. Laphan kangkilok lo ma, latum aphan kangkilok lo ma na. Octopus atum aphan kangkilok lo. Thurnang de. To. Chalo.